Нам посёлокса уличьясын лымъялӧм бӧрын зэв гора. Тайӧ выль трактор гӧгӧр весалӧ. Водзын татчӧс олысьяс ёна элясисны администрация тырӧм туйяс вылӧ, а ӧні со мытшӧдыс венӧма. Раньше мы по несколько дней. Водзын ми некымын лун вӧлі виччысям, кор Кӧрткерӧсысь воас техника да весалас гӧгӧрбок нам да Лопыдінын. Ӧні миян эмас трактор, та вӧсна позьӧ сюся дӧзьӧритны уличьяс. А со Пезмӧг администрацияын ас трактор лоис 2018-ӧд воын. Талун техника уджалӧ тшӧтш и Адзорӧмын, и оз сӧмын тӧвся кадӧ. Та вӧсна татчӧс власьт петкӧдлысьяс оз майшасьны. Уна мытшӧд позьӧ венны, кор эм ас техника. Трактор у нас используется. Тракторӧн вӧдитчам во чӧж, гожӧмын ёг да гӧгӧрбок весалам. Овлӧ, и би кусӧдчысьяслы отсалам, ёна зілям. Тавося тӧлын Кӧрткерӧс районса олысьяс элясисны лымйӧн тырӧм туйяс вылӧ сӧмын кӧкъямысысь, а регион пасьтала 1300 сайӧ татшӧм юӧр. Больше всего таких сообщений поступило. Медуна татшӧм элясьӧм воис Сыктывкар да Ухтаысь. Медбура да медся сюся мытшӧд кузя шыасисны Луздор да Кулӧмдін районъяс. Куим медводдзаяс лыдын Усинск. Тані ставыс торъя дӧзьӧр улын нӧшта и «Безопасный город» видеонаблюдение система серти. Та вӧсна Усинскын олысьяслы элясьны нинӧм вылӧ.